MY dan YF, dua warga asal Indonesia yang bekerja di salah satu badan usaha milik negara BUMN di Kota Kupang, mengalami batuk dan pilek sejak kepulangan mereka dari Jepang dan Korea pada bulan Februari lalu. Mereka mendatangi Rumah Sakit Umum Profesor W.Z. Yohanes Kupang untuk mendapatkan perawatan. Dokter yang menangani kasus ini membenarkan hingga kini kedua pasien ini sedang dirawat di ruang isolasi. Pihak rumah sakit akan memantau kondisi kedua pasien ini hingga waktu yang belum ditentukan. Poin yang penting, yang pertama adalah bahwa apa yang lagi viral bahwa ditemukan kasus suspek virus corona, apalagi positif, yaitu warga negara Jepang ataupun dari Jepang, itu tidak benar adanya. Itu satu. Yang kedua bahwa memang ada, tadi seperti dijelaskan, ada dua pasien yang berinisiatif sendiri datang ke Rumah Sakit Yohanes karena kekhawatirannya dengan riwayat perjalanan ke daerah atau negara terjangkit untuk memeriksakan ke rumah sakit. Dan dari hasil anamnesis maupun pemeriksaan sampai saat ini pasien masuk dalam kategori pemantauan. Jadi ada dua kategori, pemantauan dan pengawasan. Kalau pengawasan itu yang memang sudah dikategorikan suspek. Jadi kalau suspek namanya pengawasan. Nah, pasien ini masih dalam kategori pemantauan. Yang ketiga adalah bahwa sampai tahap ini rumah sakit siap untuk menindaklanjuti khususnya kasus yang sementara kita hadapi ini. Jadi tidak perlu menimbulkan kekhawatiran pada masyarakat sekitar. Sampai saat ini kami tim di rumah sakit berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan maupun teman sejawat yang lainnya KKP. Kita siap untuk menindaklanjuti kasus yang sementara ada ini. Himbauan kami atau harapan kami adalah pada masyarakat ya, satu, tidak perlu cemas, dan yang terpenting adalah upaya pencegahan. Upaya pencegahan itu bagaimana? Ya, jadi meningkatkan stamina. Namanya virus. Virus ini kan biasa menyerang orang dengan ketahanan tubuh yang kurang. Oleh karena itu, apalagi di musim hujan ini, saya harapkan masyarakat menjaga pola hidupnya. Istirahat jangan cukup, makan yang teratur, dan jangan lupa berolahraga. Yang paling penting juga menjaga kebersihan. Sebelumnya, kedua pasien ini viral di media sosial, Facebook, dan WhatsApp. Mereka diberitakan positif mengidap virus corona dan sekarang sedang dirawat di rumah sakit. Pihak Rumah Sakit Umum Profesor W.Z. Yohanes Kupang dengan tegas membantah berita yang viral tersebut. Saya Dr. Nixon, saya dokter spesialis paru di Rumah Sakit W.Z. Yohanes. Saya yang saat ini sebagai dokter penanggung jawab untuk kedua pasien yang kami rawat inapkan saat ini, ya, yaitu satu Tuan MY, yang kedua Tuan RF. Kedua adalah warga negara Indonesia yang punya riwayat bepergian ke Korea dan ke Jepang. Mereka dua adalah pegawai di institusi BUMN di negara Timur. Baik, untuk saat ini karena mereka berdua punya riwayat bekerja dan datang dengan keluhan saat ini batuk pilek. Batuk dan pilek ini sudah dirasakan sebelum mereka berangkat ke Jepang maupun ke Korea. Namun ketika mereka balik ke sini, kondisi batuk pileknya, gejala batuk pileknya juga belum. Nah, mereka punya inisiatif untuk datang mau berobat, artinya untuk mendeteksi apakah mereka kemungkinan karena mereka datang, dan setelah kami melakukan pemeriksaan, kami menganggap perlu untuk kita rawat inapkan sambil kita pantau pasien ini beberapa hari ke depan. Seandainya kalau misalnya ya kita berdoa supaya tidak terjadi apa-apa, ya kondisinya batuk pileknya misalnya sudah berkurang, mungkin pasien tidak bisa pulangkan. Tapi seandainya dia kondisinya terus memburuk dalam arti bahwa berubah statusnya bisa dalam pengawasan dan mungkin masukkan pasien itu ke ruang isolasi. Seperti itu. Dari kondisi paru-parunya sudah disinggati? Ya, saat ini karena dia masih dalam pemantauan, kita belum melakukan pemeriksaan yang lebih lanjut ya. Mungkin kalau pemeriksaan darah dan pengambilan sampel karena nanti kalau kondisinya melihat perkembangan pasien tersebut.
Kamu punya batuk pilek kenapa di? Kalau ya ini karena pasiennya ini kan kita tahu dia punya riwayat. Nah, sedangkan masa inkubasinya ini kan antara sampai 14 hari. Sementara di beberapa negara ada yang menyampaikan bahwa sudah 14 hari setelah pulang masih ada juga yang positif, sehingga dinaikkan menjadi 2 kali 14 hari. Ya, kita menjaga-jaga saja. Menurut pihak rumah sakit, mereka sudah mengambil sampel darah dan dahak dari kedua pasien ini untuk dikirimkan ke Litbangkes di Jakarta untuk diperiksa. Hasilnya akan diketahui selama 14 hari ke depannya. Masyarakat dihimbau untuk tidak menyebarkan berita hoaks serta tidak panik. Selain itu menjaga pola makan serta rajin berolahraga. Patris Kudang Laiskodat, AFB TV, melaporkan.